Бында бешереп йөрөйөм завтрак. Бына завтракҡа бөгөн Альбертҡа яратҡан Альберттың өс күкәйе. Бына был Альбертҡа, потому что ул ашамай бит инде бутҡа, бөтәһе лә беләләр. Шунан һуң бешерҙем бына был нимә әле ул? Пшеничный бутҡа. Балаларға. Минең балаларым күп бит инде, һеҙ беләһегеҙ. Күптәр теге ваҡыт миңә яҙғандарсы, ул пшеничный бутҡа түгел вообще-то. Әллә ниндәй бутҡа тип яҙғандар. Бына ышанмаһағыҙ, дуҫтар, ҡарағыҙ тышын. Бына бит яҙылған. Пшеничная тип. Мине совсем надан тип уйлайҙар шикелле. Ә, еще, дуҫтар, бына ни эшләнем? Тосты на завтрак. Тосты. О, бына горященький ғына. Короче, дуҫтар, бына завтракты мин яратам ошайтып теге тостыға, һыларға сыр «Президент». Бына ошондай. Опять реклама тип уйлап ҡуймағыҙ, но был прикольный, тәмле. По акции булғанда алабыҙ шуны. Пшеничный бутҡа. Бына Увелканыҡын алам в пакетиках. В пакетиках самый тәмле пшеничный бутҡа. А тегеләй развесной алам, ул более тәмле түгел. И, короче, дуҫтар, мин һеҙгә маҡтанырға онотҡанмын. Мин бит яңы костюм алдым. Бына ул, фиолетовый. Бына. Бына күрһәтәм. Вот такой прикольненький костюмчик. Күрҙегеҙме? Шортиками, как я люблю. Вот такой. Бер трикотажный магазиндан алғайным. Был костюмчик тора 1100. Прикиньте, вот так. Отойди, лягушка. Вау, кто это? Брэд Питт? Ой. Брэд Питт инәм башы. Отойди, лягушка. Вау, кто это? Дженнифер Бопас? Я на Брэд Питта больше похожа, чем ты на Дженнифер Бопас. Почему я похожа на Дженнифер Бопас? Вот именно на Дженнифер Бопас похожа, а на Лопас нет. Новый прыщ! Откуда новый прыщ появился, Азалия? Меньше дряни надо всякой есть. Вчера такой не было. Не выдавливай. Откуда прыщ? Замажь его и все. Не замажешь, как будто не видно. Короче, дуҫтар, часто мин күрәм комментарийҙар, ребят, от женщин, кстати, от женщин, которые мне пишут. Һине тиҙҙән ирең ташлап китә инде. Найдет себе нормальную бабу. Һине һымаҡ дурочка уға кәрәкмәй. Он скоро тебя бросит, бросит, бросит. И постоянно же говорила, представляете, ма? Шуға әйтәйем тигәнем. Ну, если бросит, так бросит инде, дуҫтар. Ничего не поделаешь. От этого никто не застрахован, между прочим. Беренсе тапҡыр кейәүгә сыҡҡанда тоже думала, что всю жизнь мин ул кеше менән йәшәйәсәкмен тип уйлағайным. Йәшәмәнек. Думала, что у нас любовь до гроба. Да нифига подобного. Это редкость бывает, что любовь до гроба. В любой момент может кто-то разлюбить тебя, может полюбить другого человека. Бөгөн ул һине ярата, а иртәгә может яратмаҫҡа, дуҫтар. Понимаете? Это жизнь, ничего не поделаешь с этим. Һине ташлап китә, белерһең әле. Мин беләм. Нисә белмәйһең? Беләм. Может быть такое. Всякое может быть в жизни. Мин, конечно, ҡайғырасаҡмын. Ничего не поделаешь. Әйтәм бит, беренсе разводтан һуң мин кое-как к себе пришла. Мин вообще в депрессии была, мин ныҡ ҡайғырҙым. Бер йыл восстанавливала силы. Бер йылдан һуң ғына мин начала чувствовать себя человеком. Ташлап китә, нормальный ҡатынға китә, как пишут подписчики. Китә, китә инде. Ничего не сделаешь с этим. Миңә яҙалар инде, типа, поменяйся, а то һине Альберт ташлап китә. Хватит дурака валять. Мин ради какого-то другого человека, дуҫтар, не хочу меняться. Почему я должна поменяться? Да, мин яратам ул кешене, но я не хочу меняться, я хочу остаться собой. Если я поменяюсь, подстроюсь под другого человека, то это буду уже не я, дуҫтар, не я. И я буду несчастна. А зачем? Я не хочу быть несчастной женщиной. Ну, наверное, күптәр по-другому думают. Некоторые думают, типа, что надо жертвовать ради отношений, надо немножко подстраиваться друг по дружкаға. Я так не считаю. Я считаю, что никто не должен ни под кого подстраиваться. Почему-то я так думаю. Такие дела. Короче, представляете, ма, Альберт кисә эш булды ла, миңә приходится рулгә ултырырға. А ҡайҙа бында газ вообще, тормоз? Бисмилла рахман рахим. Беҙ уҡыған доғаларығыҙҙы, бөтөн доғаларығыҙҙы уҡып бөттөгөҙ, нафиг. Нафиг тип әйтергә ярамай. Ух. Так, был руль нисек, ошолай торамы? Или ошолай торамы? Ҙур тормоз. Най, ну нисек һин Ну, мин уже оноттом. Тормозға ҡуй аяғыңмы? Мамочки. Был машина вообще грузовой һымаҡ. Мин ҡурҡам, габаритов не чувствую вообще. Еще Матиз һора, һин Матизда вообще йөрөмәйһең. Матиз менән мин габариты хоть буду чувствовать. Чувствуешь, һин һыймайһың Матизға. Ничего понимаете, ҡара, мин что, такая толстая бочка, что ли? Нет, бәләкәй, у меня йөрөгәнем бар. А вообще неудобный. Бында наоборот удобный. Күрәһең, обзор. Ҡайҙа поворотник? Нет, бөтә машинала бер эш поворотник. Хәҙер вообще тормози, тормози. Ҡуй. Ҡарап ал, юҡ машина, юҡ. Ҡайҙа анда ағастар аша бер нәмә күренмәй. Точно юҡ машина. Һин рулдә һин ҡарарға тейешһең. Ну һин ҡарап бар, һин. Ой, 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 нимә тей, не, руль чувствуй. Короче, дуҫтар, беҙ киттек Нуриман районына ауылға. Ҡәйнәм саҡырҙы һарыҡ ҡырҡырға. Или ҡырҡырға, нимә, йөнөн, һарыҡтың йөнөн ҡырҡырға саҡырҙы. Һарыҡтың йөнөн ҡырҡырға. Ана эттәр һәр тапап китә эттәрҙе. Тапасы мин яратмайһың аларны. Ой, мин бында сыға алмайым. Ну тормози давай, мин үҙем ултырам. Сығарып бирәм, аҙаҡ ултырырһың. Аварийка как включать? Арттан КамАЗ бара бит. Барсын. Юҡ, һин КамАЗ һине аша сыҡмай. Тапап китә беҙҙе. Тапамай. Ну, бөтөн ерҙә лежачий полицейскийҙар һалып ҡуйғандарсы, блин. Мин КамАЗдан ҡурҡам. Матиз ул, Матиз ул микробный машина. Уның рәхәт габариттарын чувствовать итергә. Как будто велосипедта китеп барған һымаҡ. Все чувствуешь. Һин велосипедта йөрөй белмәйһең бит. Короче, бер мәл бер история булды. Әйҙәйме? Беләм мин китәм. Бер история булды велосипед менән. Но һөйләргә ярамай аны. Анда вообще капец булды. Мин бер нимәгә барып остом велосипед менән. Как вы думаете, что произошло? Оставляем окошко, пишите свои варианты. Ике пакет күстәнәс алдыҡ. Береһе нәнәйгә, береһе ҡәйнәмә. Так, короче, ҡәйнәгә алдым. Ҡаймаҡ, майонез, подсолнечный май, рожки, ике пачка, рис и лимон. Минең ҡәйнәм лимон эсергә. Ошо килешәме? Килешә, килешә. Как раз под обой килә. Ну, мин шуға әйтәм дә, был штор вообще шәп була. Короче, дуҫтар, ҡәйнәмә штор алып килдем. Бына яратҡан шторымды. Ошоно яратып тектерҙем, evet. Ҡәйнәм недовольный, миңә сәскәле кәрәкмәй ти. Если мине кейҙерһәгеҙ, бына ошолай кейҙерергә. Кейелә булмалы. Кейелә, кейелә. Айгөлне саҡырыбыҙ. Спасибо, рәхмәт. Мин Айгөлде саҡырҙым. Не ултырған? Эй, может, һарыҡ ҡырҡылыр? Ҡырҡмай. Ана бит әле ҡырҡырға әйберен ҡуйырға кәрәк өҫтәлләренә. Ат ярай, бәлеш ашарлыҡ ҡайтып китер. Айгөл әйтә, әйҙә һарыҡ ҡырҡалап тиһә, Айгөл әйтә, эй, делать мне нечего ти. Не умею, сказала. Алдашма, делать мне нечего тине. Короче, дуҫтар, мин һеҙгә күрһәтәм ҡайнымдың снегоходын. Бына ул, ҡарағыҙ, бындай прикольный уның бар снегоходы. Мощный бер бандура. Бына ошоно бит весь үҙ ҡулдары менән йыйған ошо снегоходты. Представляете ма? Шулай итеп ултыра ла ошо снегоходҡа бит. И ҡышҡыһын балыҡҡа бара. Тип. Бына былары әле бер тимерҙе бар иткән, күрәһегеҙме? Бис бына бынан тоже тимерҙе бар итеп ҡуйған. Әллә ҡайҙан бер сидушка тапҡан. Хәҙер күрһәтәм һеҙгә багын. Бына или был нимәкәй икән, или был нимә ул? Короче, әллә нимәкәй. Спереди зверь, короче, зверь какой-то. Бына, о, бына ҡайнымдың күпме миндектәре эленеп тора. Былтырҙан алып. Беҙгә бер миндек бирмәне, блин. Короче, мин китеп барам Айгөлгә. Бына Айгөлдөң урам яҡтан өйө ошолай выглядит. Атагөл төшөрәйем теге яҡтан. Эй, мин индем ишектән, һин килеп сыҡтың тишектән. Һин нимә, бесәй икәү булып киткән, что ли? Привел. Бабу привел. Бабу привел в дом. Үҙенең украшениялары юҡ, весь ҡәйнәһен ограбили. Это вот мои, почему? Айгөлдөң украшениялары күп. Аға, Альфир постоянно алтындар бүләк итә. Ул минең бер алтыным да юҡ бына. Меня никто не дарит. Ты же не любишь алтын. Да, я не люблю алтын вообще-то. Ну, хотя бы серебро бүләк итә. Ай бисәң да. Еще бы лезло все, все. Һимергән Айгөл, дуҫтар, һимергән. Альфирға кейәүгә сыҡҡанда вообще ябыҡ ҡына ине. От хорошей жизни. От хорошей жизни расперла ее конкретно. Кто бы говорил? Айгөл вайнда төшмәйем ти ҙә шунан. Мин һорап та тормайым, килеп инәм дә, әйҙә төшәбеҙ ти. Өндәшмәй төшә башлай. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ. Айгөлдөң швейный машинкаһы бар. Швея-мотористка. Швея-мотористка ул, с опытом работы. Кемгә кәрәк салбар ҡыҫҡартырға, трусики ушить. Теге ваҡыт шаяртып алғайным. Айгөл, нимә икән? Кишки моет. Кишки моет, профессиональный кишкомойка тип. Ни, һалғайным сторис. Айгөл әйтә, миңә кешеләр яҙа башланы ти. Пожалуйста, беҙгә кишки йыуыр кәрәк, килегеҙ әле тип. Представляете, ышанғандар. Так что, дуҫтар, швея-мотористка тип шаяртып әйтә, ышанмағыҙ. А то опять яҙа башларҙар, трусы ушить тип. Бармаҡтарын ҡара, отекать та, что ли, һинең? Да. Әллә ҡара, да, тигән була. Уже ролгә инеп киткән. Да, ти. Аламаҡтан беҙҙең роликтан һуң ҡәйнәне килеп грабить итеп китте. Алтыны күп икән бының тип әйтәй. Аламаҡтан. Короче, дуҫтар, унда Айгөл миңә компот бирергә булды. Представляете, наконец-то. Давай, открывай свой клад. Склад. Склад. Тебе какой? Мне? А какие есть? Рябина, яблоки, крыжовник, слива. Давай сливу мне. Слива. Что еще есть? У тебя много? Давай, что-нибудь давай еще. Ты салаты не кушаешь? Нет, салаты не кушай. Эй, ҡалай бәләкәс кенә. Давай бирә закускаға шәп тә. Ҡалай бәләкәс кенә. Ух ты, ҡара. Дуҫтар, мына матур ғына бәләкәй генә. Все. Рәхмәт. Больше ничего нет. Больше ничего нету. Запасларым бөтә. Все инде яд итеп бит инде запастарың нигә нимә кәрәк. Ҡара, Айрат, ҡара әле бында. Ҡулдарын күрһәтер. Батҡан бит, берәү охотаға барған. Короче, дуҫтар, представляете, Айрат охотаға барған да батҡан. Шунан һуң ҡайным киткән артынан. Тегене сығарам тип. Шунан һуң ҡайным батҡан. Шунан һуң ҡайнымды сығарам тип, ҡайнымдың братишкаһы киткән. Ул тоже батҡан. Короче, весь батҡандар. Представляете мы? И бер нәмә атмағандар. Тотмағандар. Даже Альбертовна барып килде. Ох, короче, дуҫтар, мына ҡайным тәмле генә бәлеш бешергән. Ҡарағыҙ, ниндәй матур. Ауылымдың һағындыра таңдары, оҙатҡан һылыу ҡапҡаһы яндары. Ярай, мам, беҙ һарыҡты ныҡ киҫтек. Не, һуң күпме көттөк тә һуң. Килеп сыҡманы. Короче, ана шул машиналар батып сығарып, шуның арҡаһында һарыҡты ҡырҡып булманы йөнөн. Шуға хәҙер бәлеш ашаныҡ та ҡайтып китә, дуҫтар. Бына ҡайҙан миңә һөт бирә. 3 литрлыҡ. Банка возвратом. Ярай. Бөгөнгө һөт кенә. О, бөгөнгө һөт. Короче, мына дуҫтар, Айрат ошо машина менән барған ни охотаға на Өрәков весь батҡаҡ сәсрәткән. Я Хоҙай. Ә был мына ҡайным шунан ошо машина барып тоже батты. Хотя тәгәрмәстәрендә ана сиптәр тора, все равно батҡан. Мына бөтәгеҙ ҙә көлә инегеҙ, что мин вайн төшөрәм теге окошкала. Ул окошко Айраттыҡы, белеп ҡуйығыҙ. Ул специально шул окошканы алған балыҡҡа йөрөргә, охотаға йөрөргә. Представляете, мына ул ошондай окошко, неубиваемый. Аның эсе мына оста. Бында нимә генә юҡ. Итектәр, бында мына ошондай универсальный окошко. Подсобный унысы була, нишләтә там? Менә барып үрҙәкне тотасың да, алып барасың, шунан аяғына еп белән бәйләп ҡуясың. Еп белән бәйләп ҡуясың. Әйе, шуңа үрҙәкләр килеп ҡуна инде шуңа. Шунан аталар. Нисек уларға ҡунауың янда? Не, ул бит теге баҡылдап ултыра инде. Подсобныйға барып беренсе үрҙәкне тоторға кәрәк. Путевкада язылған охота с подсадным тип язылған. Ҡайҙа ул? Иптәш малай, бер охотникка, ике охотникка бер үрҙәк разрешают. Мең ярым үрҙәк тора. Йөҙ тәңкәлек аталар юҡмы? Нимә шул бер үрҙәкте мең ярымға алдың, что ли, Айрат? Вот һин азартлы кешеһең, әй. Нимә, шуға тип оҡшаймы үрҙәк атырға? Короче, беҙҙең в полку прибыло. Унда бына мин, Альберт, Зарина, Миләүшә. Вы вообще что тут делаете? Улар кемдәр ул? Альберт, һин күрҙеңме беҙҙең машина кем ултыра? Пассажиры. Пассажиры. Что там делаете? Я вас даже не видела. Инеп ултырып та алғандар, попутчики белән. Короче, беҙгә эйәреп, Айгөл дә китте беҙгә, потому что аға күңелһеҙ булып китте. Өйҙә ултырға, Альфир эшкә киткән. Сырой шашлык ашап тора. Ҡара. Эй, нимә сырой шашлык ашайһың? Бараньи ребрышки самые тәмле. Горячий сырым не бывает. Чё, шашлык готов, нет? А? Тәмлеме? Или тәмһеҙме? Һин яртыһын уже ашап бөттөң бит инде. В сыром виде, блин. Шунан һуң удивляешься, откуда у тебя глисты. Че, правда же? Сей бешермә. Нәмә сей? Менә сей дигәндә шунан ҡорой ҙа бөтә һинең ниң, ни бит. Ашағанда ҡоп-ҡорон ашайһың, ит ашайһың. Миңә сей шашлык кәрәк. Һиңә ҡоро кәрәк бүген. Миңә ҡоро шашлык кәрәк. Ну. Грызть. Грызть. Не надо меня сей. Чё так смотришь? Злобный. А? Ты угрожаешь мне? А? Ты чё, мне угрожаешь, что ли?